Helo, fe enw I yw Anya a fi'n 26 a fi'n dod o Caerdydd. Pryd sylweddolwch chi'n gyntaf eich bod chi'n cael trafferth a'ch iechyd meddwl a sut oeddech chi'n teimlo? Nes I dechrau sylweddoli, pan o'n i'n 16. Ges I ddiagnosis o namgolwg a nath e weid wrtho fi mod I falle mynd I mynd yn ddall erbyn y diwedd. Felly oedd hwnna'n lot I cymryd mewn. So'n amlwg nath meddyliau dechrau dod mewn I'm mhen I fatha ti'n mynd I fod ar ben dy hun, mae neb yn mynd I caru ti, ti'n mynd I colli dy olwg a ti ddim yn mynd I gwybod be mae pobl yn edrych fel dim mwy. O'n I jyst ddim yn gwybod be I wneud. Nes I jyst gwthio fe reit lawr a jyst ddim meddwl amdano fe nes iddo fi ddechrau gorfod meddwl amdano fe eto pan o'n i'n hŷn. Sut oeddech chi'n teimlo cyn siarad ag unrhyw un ynglŷn â'ch iechyd meddwl? Oedd gen i'r syniad yma, os o'n i'n mynd I weid wrth rywun, fasen nhw jyst yn meddwl bod fi'n bonkers. O'n i'n meddwl hwnna am fi fy hun byth bynnag. Felly oedd gen i'r ofyn pan fasen ni'n gweud wrth yn heulu fi neu ffrindiau, fasen nhw'n gweud, come on Anya, mae amser mynd nawr i'r ysbyty meddwl. Oedd yn rhywbeth mawr I gorfod deud wrth pobl. Felly wrth gwrs mae ofn yn teimlad eitha normal sy'n ni'n meddwl. Beth beroch chi siarad â rhywun amdano a sut oeddech chi'n teimlo ar ôl siarad? Be nath wneud I fi siarad amdano fe oedd, o'n i'n gweithio mewn ysgol a yn anffodus pan nes I ddechrau meddwl y meddyliau tywyll yma, o'n I ddim yn gallu ymdopi dros amser wrth I fi weithio fanna, nath llygad fi dirywio. O rhaid I fi newid I fod yn ddall, cyfrestru I fod yn ddall. Felly nath hwnna wneud I fi deimlo lot o meddyliau neu erioed I meddwl o'r blaen. O'n i'n teimlo'n isel, o'n i'n teimlo fel o'n i'n methu ymdopi a methu mynd mlaen dim mwy. Felly o'n i'n torri lawr yn gwaith yn aml ac o'n i'n mynd I guddio lot yn y tai bach. A o'n I jyst yn meddwl bod neb yn sylweddoli a wedyn wrth gwrs nath pobl sylweddoli achos nath e mynd mlaen am spel. Felly oedd deud wrth rwy'n, pan nath rwy'n tynnu fi un ochr a gweud, beth sy'n mynd mlaen Anya, oedd gen I ofyn, oherwydd o'n i'n meddwl, dyma ni, maen nhw'n mynd I roi sac I fi, maen nhw ddim yn mynd I ddeall, a maen nhw'n mynd I roi rywydd o fi, ac yn lle hynny, nath nhw weid mae angen help arno ti. A nath nhw fynd â fi i'r doctor ac eistedd efo fi'r holl amser a gadael I fi siarad amdano fe. Pa 3 chyngor byddech chi'n rhoi rhywun sy'n cael trafferth iechyd meddwl? Swn i'n gweud, rhif 1 I fi, falle nid I chi, ond faswn i'n gweud pwy fasa ddim yn hoffi wneud hwn, ond chwerthin. Fi'n meddwl os chi'n gallu chwerthin am pethau, weithiau mae fe jyst yn gwneud I chi deimlo bod y peth yna ddech chi'n poeni am ddim mor wael o'ch chi'n meddwl yn y lle cyntaf. Rhif 2, swn i'n gweud ymddiriwch mewn pobl. A 3, swn i'n gweud cofiwch bod e ddim am byth. Mae selder yn gallu gwneud I chi teimlo neu mae unrhyw iechyd meddwl, unrhyw problem iechyd meddwl yn gallu gwneud I chi deimlo chi'n mynd I fod fel hyn am byth bythoedd a mae dim byd yn mynd I newid. Ond maen nhw wedi newid I fi. Pa mae'n bwysig I pawb ddysgu am iechyd meddwl? Fi'n meddwl bod e'n bwysig dysgu am iechyd meddwl fel unrhyw beth. Mae'n bwysig I ddysgu unrhyw beth. Oherwydd pan chi'n gwybod rhywbeth, lot o bethau am rhywbeth, neu pwnc, neu beth bynnag, chi hefyd yn gallu deall yn well. Heb gwybod effeithiau, heb siarad i'r pobl sydd falle mynd trwy'r pethau yma. Sut ydyn ni byth fod I ddeall y pobl yma? Neu sut ydyn ni byth fod I ddeall y problem iechyd meddwl? Felly efo'r gwybodaeth yna, mae fe'n pwerus. Chi'n gallu helpu pobl pan chi'n gwybod beth sy'n effeithio nhw a sut i'w helpu nhw.